Tanah Bintang. Yang bintang, air tawar. Ada yang DM lagi tuh bang. Balas bang. Jalan tuh lawak. Ya, ya. Kawan apa? Udah main. Ini dekat udah main mah. Kamu balas dulu ntar dia ngarep-ngarep. Syukur. Ketahuan. Dalam pengen ada gua. Di buka. Panjang dulu, julung. Karena bakal disautin bro lo. Bahas DM ya. Iya. Orang ngapa-ngapa bang, bang kan ada berapa biji gitu bang cetan mah. Baru gua juga anu, gua DM. Ikan cucut bang tuh, Iya. oke. Ayo kan lo. Itu dari tadi ngecek. Ya salam. Dari tadi kan no. Ya. Lipo ya? Lipe. YouTube. Orang yang nonton. Undang apa? Kayak dia sih. Orang bisa ngundang ini mah. Kalau YouTube berarti pas saat kita buka YouTube doang ya? Iya, Nggak ada nontonnya ya? orang. Di YouTube ya ada. Bukan TikTok bukan ya? Bukan. Kalau TikTok mah banyak yang nonton. Kan Kenapa? Kan ya YouTube ya. YouTube. Iki gedean lagi YouTube sih. Orang yang nonton ini. Susah nyokel lah kan? Gampang. Tapi terasa banget ada warna apa bau-bau anu masuk banget. Nggak masih panjang waktu itu. Nah, iya. Balikin lagi bang. Kalau filter mah bibir kita udah jadi bang, filmnya. Oh, mentor bang. Ah, Itu dia bol. ya. Kayak gitu kan airnya. Ini kan balas dia. Udah daripada scroll scroll udah ganteng mah. Nyiapin kali. Gua udah kesini ada orang Afrika, terus ada di sini. Kalau gitu, Biasa. Tontonannya para singa, Cok. Para singa dimasak tuh. Udah nggak besok kan? Tapi dari mukanya. Kalau sini Wih, 9 coy. Banyak yang nonton coy. Ayo nonton ya. 9, 6. Target turun. Tunggu lama dia. Hah? Nge-lab. Lewat di mana? YouTube. Apa? YouTube. Hah? YouTube. YouTube. Pada fotonya. Ada. Ada duit ya bang? Sekarang mah apa ke? Cuman DM lagi beto. Yang penting mah sabar. Iya itu. Mau beli berapa? Hah? Langsung kayak itu anu ya. Nah langsung ke dana. Oh iya benar tontonannya orang Afrika tuh, anuan di Oppo. Ngopi guys. Monyet. Biasa. Coba udah pernah dapat barang. Hah? Pernah dapat. Belum. Hah? Belum. Tadinya pun belum main. Enggak bang. Iya. Bangun apa? Kalau buat gue ya. Iya. Udah gede mau Kalau kamu kemarin gimana? Batu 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 batu. Kalau punya korek gimana kan? Kamu taruh situ. Ya tontonannya tuh. Kalau monyet dimasak. Orang Afrika ya tontonan ya. Iya ngono. Wajar kan kalau dia makan lele cuma diceburin. Ya wajar kesukaan dia. Iya, anu, tadi aja punya makan kodok. Wajar kalau dia makan lele cuma diceburin dong. Ya tadi kita di anu, lagi kecap-kecap dia menye-menye. Tuh, Bang, ini kan Oh, Bang. oh, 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 Makan apa? Kodok. Biasa. Kamu kodok anu. Kodok bentong, kodok yang itu yang di kodok gancet kan. Ini kodok bukan kodok ini tuh mah. Ya, kodok gancet. Kodok bambu. Itu mah ya ternak, Bang. Hah? Ini ternak. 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 Thailand. Itu yang kalau yang dicolek melembung. Iya kodok Itu. Ternak itu. Itu mah kodok buntel. Iya itu lah. Itu makan gitu. Pengen jadinya. Nonton kan nonton orang makan babi ya. Gua mau ambil balang apa itu? Kalau balang masih kan, Bang. Kira langka. Apa tuh? Enak. Iya, ya. Kalau tahu niat hidup apa gue kan. Iya, iya. Kodok anu ki kodok Cina di Kodok sawah Cina. enak. Iya, kalau itu gue doyan. Maksudnya kali ini mah gue belum pernah. Kodok bambu ini mah yang ada di bambu, di bambu Belajar. Jawa. Di sana. Gue nggak nonton. Mana ya TikTok ya? Hah? Jangan TikTok mah. TikTok gue ganggu. Nggak bisa di anu bisa kongko. Tapi subscriber lo turun ya? Di YouTube. Dari yang Ora. Tetap segitu ya. Enak begitu, terus sendiri. Itu masih ada tiga mau rame lagi, bro, kita bikin. Kawinin semua. Jadi tahu ini. Kalau subscribe sebenarnya sekarang udah gampang. Yang penting kita ngupload short. Video short ya? Short. Kita bomin terus kita banyak yang ikut. Dia yang disuruh ngomong itu sekarang video short. Short, Video iya. Video yang biasa. Soalnya kalau video yang lama-lama jarang yang nonton udah. Gue yang ngupload kemarin cuma 3 orang doang. Gue jarang buat season 3 nya, ya pasti ramai. Karena diizinin sama dia. Oh, dia? Buat di apa? Saya mau Di apa di copy Udah, di, pakai HP. Di YouTube. Itu dong. Enggak, gua dulu. Iya lah, abang 2 kali lipat dari saya lah. Semua. Iya. 3 kali lipat. Gua dulu, dia mah kayak segini tuh. Ada orang yang enggak. Apa aja, enggak? Berarti nyatain orang gemek-gemek gua lu lah. Berkurang. Lah ono di dalam iki. Ikan ya. Iya. Tuh, beli bang, kita telepon bang. Waktu. Ikan, ikan telepon tuh. Telepon gitu. Tuh, yang putih. Ikan asli. Oh, ini. Tidak. Wah, putih. Putih. Enak itu. Nanti ini kan niat Kan pakai apa? lagi kacamata ini mas Ini puyeng. jadi mas putih. Punya koko. Jadi itu gurunya gitu. Orang beli patah ya, beli 2 hari patah, beli patah, beli patah. Dilihat orang yang itu mah iya 15 ribuan di pinggir jalan. Iya. Lagi koko. RW oh anak itu banyak anak anak itu anaknya yang mana? Emang di atas. Ini gue bohong. Kalau mirip dia ya? Lumayan. Ini pakai. Ayo guys, disawer disawer. Emang bisa disawer itu? Bisa lah. Bisa. Oh, Bikin kayak donat aja, Ji. Hah? Kayak Arab Cara itu ya? donasinya gimana ya? Bikin ini ya? Gua pakai Sosiabus. Sosiabus. Enggak, maksudnya yang bikin Dua HP jadinya modelnya. 2 HP. Enggak 2 HP. Itu kita aktifin apanya? ininya. Yang kayak buat sawer-sawernya. Iya itu. Iya. Gua aktifin, gua bikin ini apa? Kayak bikin challenge. Iya, gua orang ngerti tuh. Misalkan apa? Geser. Berapa duit nih buat kegiatan apa gitu. Kayak gitu. Kopinya? Ya lewat lupa. Lupa. Udah mau dikit lagi aja. Udah. Rosa juga bang ngasih. Ikan enak. Seger ya, Bro. Hah? Seger, Bro. Habis DM. Apa dua kali DM baru balas. Itu buka dulu bang, ngarep-ngarep orang. Sama. Ewe. Lembayung. Lembayung. Dari M ya, Bu, namanya ya. Kata orang dibalas. Terus direspon. Kalau lain. Kopi mah. Tai, tai. Ngopi, Pak. Ini udah ya. Paket ya. Ini udah live ya? Iya, YouTube. Live YouTube. Live YouTube mah bebas rokok. Nggak ada peringatan ya? Ora. Jaga Raja Arab kan? Iya, kan ngejar itu dia buat saya. Iya, gue ini makanya gue ngejar itu. Ini season pertama nih, season ketiga ntar. Tapi Wah. ada rutin kan. Manteng kalau dia mah. Dia pernah kamera pernah meledung. Dua kamera. Itu ditaruhin apa? Tinggal Iya, satu itu, Bay. ya? Di pohon. Yang penurun Penok satu. panas. Iya. Coba tuh, guys. Itu. Enggak, kata si itu satu yang baru viral Itu banget, di kiri, di kiri. Di kiri, anu yang gemuk ya. Yang botak palanya Di bintang. kiri. Oh, ini ya? Oh, celos. Iya. Yes, ya, yes. Celos, celos, Iya. celos. Bion, Bion, yang punya Bion. Heeh. Kata dia ke HP-nya meledak juga. Pasti lu nonton di Denny ya? Iya. Densu. Orang nonton KDM orang. Ada yang ngomong yang baca cewek itu lagi viral tuh. Ternyata artis itu punya ya. Karena Iya. iya, Figuran dia ongkoh. ada di ini kan, yang film sama siapa itu? Iya. Anak Pasha ya. Iya, yang Magic 5 apa tuh? Sengaja naik pamor juga kali, naikin pamor dia. Orang naik sih, gua itu. Oh iya, Tapi Le. dihujat itu mah. Orang ada yang pamer. Salah. Salah dia kalau Itu tujuan dia begitu kali, Iya, biar naik pamor. Dari panggung ya. Ya, ya. Nah, ini nyakar. Habis dihujat mahasiswa dia. Ah, itu dia masuk ke Pora itu di UI. Kan dia daftar di UI sekarang ini. Kalau udah begitu mah. Nah, juga itu. Jurusan filsafat. Belum, dia mau ngambil jurusan itu. Ini masih kelas 3 ini baru lulus. Dia mau masuk UI. Koordinasi. Bang Haji beli mendoan ya, Bang Haji? Hah? Beli mendoannya di mana? Nggak tahu. Nah, gimana? Gading kan? Hah? Gading Pengkolan. Eh, Kalau mana? Pasar bawah ngambil ke kanan. Nggak jauh dari situ. Di Bewok. Nggak ada. Nestle. Kata, jangan ayam kan. Sampai gue udah. Jalan beli. Kota, udah, jalan ya. Ini mau jalan cuci mata. Kalian itu balas WA. Kacamata pakai dong. Aduh. Kalian balas WA itu sayang. Iya. dia- Ini nih sendal di sini nih. Sepatunya di sini. Anjay. Kacamata pakai, ntar ngeblur. Apa yang ada merelek kegiatan? Yang punya kawasan Cianjur. Asik. Tawanya kagak, rom-rom denger. Makanya di rumah ya. Rumahnya. Ya, ini ya. Satu. Mana kan? Ini apa? Dari itu. Oh, kenapa? Iya kali. Bukan berarti. Bersih kan? Gimana? Dia lihat. Lu lihat tuh lah foto-fotonya. Ya, ntar kelihatan kita. Oh, bukan ya? Jauh ya. Jauh. Udah. Orang dia yang posting ulang tuh. Belum diresep dia kayaknya nih. Udah kelamin juga kan dia mah. Ada. Pesan ditahan untuk ditinjau, lihat pesan. Wah, komen apa nih? Ditahan nih. Aduh, Muhammad Hussein. Gimana nih Persija nih? Asik. Ntar dia lagi didatengin. Bahas-bahas gitu. Gocap pertama nih. Lah, kemarin bisa dapat video dari mana? Foto dari mana? Di samping ngirim? Sama. Ini foto dia. Kipli. Foto dari siapa? Iya. Iya. Oh. Tampilkan dah. Apakah Anda bingung? Saya juga bingung. Oh, ternyata Haji MG punya itu ya, apa backing apa? TikTok. Bukan, yang backing apa namanya, pengawal. Iya, iya. Kenapa aja punya bro? Lagi dari Mulyadi. Iya, huruf itu ya. Pejabat mah ada semua bro. Kirim backingannya bukan dia lagi. Ya. Kang Wowo. Backingannya udah sama dia mah. Kalau gua nih backingan nih. Tuh, backingan gua nih. Ini emang foto siapa sebenarnya? Oco. Gua gelapin. Kata lagi anu main layangan. Ini kan belum dewe. Hah? Belum dewe. Di ini di Si Adi ya. Siapa namanya Adi? yang kancil. Iya kan? Iya, iya. Oh, udah kira. Iya, jelek. Itu orang kita ini. Ora, cuman jelek dia nyablonnya. Ke baju. Baju. Per baju apa per gambar? Satu gua. Cepet, Cepet ini. Hah? Cepet ini. Oh, sama bajunya. Ya, sama baju udah, bukan lagi Iya. sablon doang. Iya, Bajunya semua, dulu ya. semua. Padahal kaos murah kan? Kaos polos. Kaos polos murah. Kan 35. 35 25, 35 ada. Yang kata lo berat gimana gitu? Apa ya? Yang kata lo HP jadi berat. Dari TikTok dihapusinnya apanya? Di anu nih. Pengaturan. Ini kali apa nih? Pusat. Nih, riwayat ini nih. Riwayat tonton kita nih. Tuh. Itu semua bisa dihapusin. Bisa dihapus. Coba saya gitu, Wi. Komentar ya. Komentar. Komentar kita ini bisa. Sama yang lab, buat lab mana ya? Iya, itu nyimpen ternyata itu. Iya, nyimpen itu. Udah lama belum? Baru belum. Nah, gua mau nyariin itu kemarin. Nih. Nah itu maksud gua. Ini. Tuh, Gede satu-satu kayaknya ini mah. Gede juga soalnya. Sudah buat apa 300 lebih kadang-kadang ya? Iya, gua berapa pertandingan kadang kan gua. Kemarin gua kebuka ini. Kan ini makanya orang habis lab bisa dijadiin video anu, Bro. Oh, di anu ya? Iya, potong ya? iya. Iya. Ini udah otomatis kebikin. Jadi orang tinggal ngupload doang. Ini lo hapusin nih. Apa sih nggak? Karena nggak ada yang bagus videonya. Oh, 32 menit. Iya. Ini soalnya gua main lagi nih, nyari video yang bagus. Udah. Udah. Lab. Udah bisa lab bro, biasa. Orangnya kalau baru punya sepeda kan, tiap hari. Kok ada suaranya apa? Udah 30 menit.